fel ni'n dwy ni'n athrawon iaith, fi'n credu gyda'r ffordd mae'r cwricwlwm yn mynd a'r ffordd mae'r llywodraeth wedi lawnsio'r gobaith o gael miliwn o siaradwyr, fi'n credu bod yn rili bwysig i fi fel athrawes iaith i enyn y cariad sydd gyda fi at iaith yn fy ysgolion i. Hwna yw un o fy mhrif gobeithion, yw wneud disgyblion i garu eu haith gymaint a dwi'n ei garu. Wel, fatha bod angen i ni, mae Cymraeg ella'n dod, mae'r anger sgynnon ni at y Gymraeg a'r iaith i'r tyrion i ni yn dod yn naturiol ella. Mae'n bwysig bod ni'n gwneud y Gymraeg yn rhywbeth deniadol, yn rhywbeth mae disgyblion yn mynd i fwynhau, na dim iaith yn unig ydi o lle. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth efo'r cwricwlwm newydd fy modd, fel sonis di Huw, bod chdi'n medru trosglwyddo'r anger na sgen ti at iaith mewn pynciau eraill hefyd. Dwi'n meddwl bod yn bwysig ar draws y cwricwlwm. Ie, fel wedi rhywun yn mynd pob athro iaith, so dim ots bod fi'n dysgu hanes, ond bydd rhaid fi dysgu Gymraeg a Saesneg hefyd. So, datblygu llythrennedd na sy'n rhan o'r fframweithiau trawsgwricwlaidd na efo'r cwricwlwm newydd.